Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e asiste hela programa live streaming husi Ajénsia Tatoli IPN nian. Fila fali ho ha'u Hortensio Sanches iha programa entrevista eskluziva. Maluk haree-na'in sira hotu, atu introdús ba ita-boot sira katak programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba programa no polítika Ministériu Justisa hodi garante justisa ba ema hotu iha Timor-Leste. Maluk haree-na'in sira hotu, atu hatene kle'an kona-ba tópiku ne'ebé ke mensiona ona, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli Farol Dili, Ministru Justisa, Doutór Sérgio Hornai. Loron di'ak, Ministru, i benvindu mai iha estúdiu Tatoli. Loron di'ak ba telespetadór sira tomak. Di'ak, señór Ministru, hanesan ohin tópiku ne'ebé ami mensiona, hakarak husu, hahú ho perguntas dahuluk ba iha señór Ministru sobre Timor-Leste hanesan Estadu Direitu Demokrátiku no lei mak boot liu. Señór Ministru bele esplika uitoan oinsá polítika Ministériu Justisa nian hodi konsolida pás no demokrasia hodi garante direitu no deveres, liberdade no garante fundamentais ba sidadaun tomak iha Timor-Leste. Bom, em princípio, Ministériu Justisa nu'udar órgaun governamentais ne'ebé estabelese ho orgánika nonu governu konstitusionál nian. Sin, sin. Hatuur iha prinsípiu fundamentál tolu, ke importante loos, ka objetivu prinsipál, nu'udar hanesan baze lar ba iha programa ka sai hanesan aliserse ba prioridade Ministériu Justisa ninian. Sin. Primeiru liu, mak ita ko'alia kona-ba oinsá maka Ministériu Justisa bele halo konsensaun polítika, dezeña polítika sira hodi bele hatuur direitu sidadaun sira ninian iha país ida-ne'e, tantu iha direitu públiku, direitu privadu ninian. Entaun, hirak-ne'e mak sai hanesan aliserse fundamentál, katak primeiru liu, uluk liu, maka tenke hatuur Estadu ida-ne'e Estadu Direitu, Sin. ne'ebé respeitu ba ema nia direitu, katak ema hotu-hotu iha direitu ba moris, iha direitu ba liberdade, iha direitu atu bele mobilidade ba fatin ida ba fatin seluk, iha ita-ninia área jurisdisaun territóriu nasionál Timor-Leste ninian. Katak ida-ne'e mobilidade ida ne'ebé objetivu jerál Estadu ninian entaun tau iha ne'ebá, konsagra iha ita-nia Konstituisaun da Repúblika, katak ema hotu-hotu iha direitu hanesan, Sin. iha Repúblika Demokrátika Timor-Leste ida-ne'e. Segundu pontu, maka ko'alia kona-ba direitus umanus. Sin, sin. Katak Ministériu Justisa tau ninia preokupasoens ba liu oinsá maka atu bele garante no mós proteje direitus umanus sidadaun ninian para atu bele hetan tratamentu ida hanesan iha perante sosiedade ida-ne'e. Tantu tuir ita-ninia ordenamentu jurídiku nasionál no mós iha ita-ninia instrumentu internasionál sira ne'ebé ita konverte sai hanesan ordenamentu jurídiku nasionál, tenke aposta ka hatuur an ba iha prinsípiu bazelar, prinsípiu fundamentál, liuliu ita atu fó respeitu ba iha direitus umanus. I terseiru pontu maka ita ko'alia kona-ba direitus de propriedades, ka direitu ida ne'ebé sai hanesan direitu universál, direitu transversál ida ne'ebé mai husi kada ema ida-ida, iha ninia direitus de propriedade, iha ninia direitu ba iha personalidade. Entaun, hirak-ne'e hotu mai atu bele halo artikulasaun ida ne'ebé nakait ba malu entre ida ba ida, liuliu ita ko'alia kona-ba direitu, direitus umanus, no mós iha direitus privadu ninian. Privadu. Portantu, Estadu ida-ne'e, programa governu nian, iha Ministériu Justisa, orientadu katak direitu, direitus umanus, no mós rekoñesimentu ba iha direitu privadu nu'udar hanesan direitu fundamentál ida orientadu ba iha programa transversál nonu governu konstitusionál ninian, ne'ebé ita halo hela ezersísiu maka'as atu bele hatuur Estadu Direitu, Estadu Demokrátiku, no mós tenke aposta ba iha direitus fundamentál sidadaun ninian ka ita bolu vontade populár povu ninian. Sin. Di'ak, hanesan ohin Sua Exelénsia Ministru esplika ona kona-ba pontu hirak ne'ebé importante relasiona ho direitu no justisa iha nasaun ida-ne'e, karik iha programa nonu governu ida-ne'e mós define ona atu halo reforma ba iha setór justisa ninian, karik ministru mós bele ko'alia uitoan kona-ba polítika no planu reforma justisa agora daudaun ne'e oinsá? Sin, señór, ita iha preseitu, depois de halo tiha leitura ba iha nonu governu konstitusionál ninian, iha ita dehan katak iha asaun ka iha ninia prioridades lubuk-oan ida ne'ebé importante, maibé ha'u define ba iha, depois de haree, no haree buka entende didi'ak programa nonu governu konstitusionál ninian, haree ba iha setór justisa ne'ebé mai ho ninia frajilidade, ho ninia kompleksidade ne'ebé maka iha, ita haree ba iha vertente lubuk-oan ida ne'ebé ha'u hakarak temi. Primeiru liu mak ita ko'alia kona-ba Estadu Direitu, Estadu Demokrátiku, vontade populár ne'ebé maka iha ne'e tenke asosiadu ba iha instituisaun ida ne'ebé, organizasaun ida ne'ebé bele presta nia servisu ida mais efisiente, mais efikás, mais justu ba iha ninia sidadaun sira. Entaun, instituisaun ne'e tenke kapavel, nia tenke eziste, nia tenke iha kbiit organizasaun ida organizasionál para atu bele fó resposta ba iha preokupasaun sidadaun sira-ne'e. Entaun, ita bele fó ezemplu balu katak instituisaun sira, organizasaun sira ne'ebé ita temi daudaun iha setór justisa ninian, para atu halo asoens konkretas sira iha situasaun rua. Ida, ita ko'alia kona-ba polítika sira ne'ebé ita orientadu ka halo alineasaun ba iha justisa sosiál. I ao mesmo tempo iha mós iha justisa formál ninian. Entaun ita hotu-hotu hatene katak ita-nia instituisaun sira konsolidadu daudaun, instituisaun sira tantu hanesan órgaun autoridade judisiáriu ninian komesa estabelesidu iha ita-nia área jurisdisionál hotu-hotu iha ita-nia territóriu. Apenas iha munisípius balu ne'ebé sei iha hela auzénsias, prezensas organizasaun ka instituisaun Estadu nian iha ne'ebá. Maibé ita ko'alia kona-ba polítika mapa alargamentu, ita komesa daudaun halo ona dezenvolvimentu institusionál sira, hodi nune'e instituisaun sira-ne'e bele besik iha ita-nia komunidade sira. Tribunál sira komesa la'o daudaun, ba besik daudaun ona iha tribunál, ba iha munisípiu sira, para atu bele lori justisa ida besik liu ba iha komunidade. Tantu iha justisa administrativa, justisa administrasaun públika Estadu ninian, ita haree katak prosesu resenseamentu sira ka prosesu rejistus la'o daudaun ba iha munisípiu sira, rejistu prediais ka levantamentus kadastrais sira, ita komesa lori husi nivel nasionál to'o iha munisípiu. Ita-nia tribunais sira komesa ba besik iha munisípiu. Prokuradór da Repúblika komesa espande sira-ninia servisu sira to'o iha munisípiu. Nune'e mós iha Defensoria Públika komesa halo servisus to'o iha munisípiu. Ita-ninia polísia investigasaun sira ho polísia seguransa komesa lori orden no justisa ba iha, orden no lei besik ba iha komunidade, para atu bele preseitua ka atu hametin ita-ninia fiar ida husi ita-nia komunidade ba iha órgaun jestór administrasaun Estadu, públika Estadu ninian. Entaun komesa la'o daudaun servisu ne'e paralela, permanente i fazeadamente la'o daudaun hela iha ne'ebá. Seluk mak ita ko'alia kona-ba, ita iha medida sira ne'ebé ita halo aprosimasaun polítika kona-ba enkuadramentus legais sira. Enkuadramentus legais ne'e importante tebetebes para atu bele regulariza ba iha ita-ninia atividades no mós ita-ninia servisu sira kotidianas ke loroloron ninian, atu nune'e ema hotu-hotu bele halo kumprimentu ba iha legalidade, ao mesmo tempo bele kumpre ba iha direitus no mós deveres hanesan sidadaun, atu bele kumpre sira-nia dever. Por ezemplu, ita iha direitu atu bele halo keixas, halo reklamasoens ba iha ita-ninia direitu sira ne'ebé mak iha, hanesan ema sidadaun, ita iha direitu, maibé nafatin katak ita tenke hatuur iha respeitu mútuu, iha buat ida, iha vice-versa, hanesan forma ida, jestu ida para atu iha respeitu. Sin. Seluk mak ita ko'alia kona-ba ita-nia ordenamentu jurídiku komesa la'o, ita ko'alia kona-ba ita-ninia rekursus umanus, sin, no mós ita-ninia infraestrutura sira ke sai hanesan área prioridade ida ne'ebé sai hanesan interkonetividade servisu sira iha dezenvolvimentu institusionál, ita ko'alia kona-ba enkuadramentus legais, entaun infraestrutura no mós rekursus umanus sai hanesan área markantes, importante iha, ita ko'alia kona-ba iha konsolidasaun Estadu ida ninian. Entaun, atu dignifika ita-ninia operadores sira bele iha fatin ida dignu, i ao mesmo tempo sira bele konveniente liu atu bele estuda ho di'ak, para atu nune'e sira bele esprime sira-ninia talentu, sira-nia kapasidade, sira-nia koñesimentu ba iha faktus, provas, no mós direitu sira ne'ebé sira apura ba iha kazus litíjius ruma. Entaun, iha ne'e ita presiza fó importánsia ba iha ne'ebá. Com certeza, nia alargamentu, ninia artikulasaun sei ba iha buat ida polítika ida ne'ebé, polítika formasaun, ba iha edukasaun ka hasa'e abilidade ninian, ne'ebé ita bolu dehan polítika formasaun ne'ebé ita halo. Terseiru pontu maka ohin ita atu ko'alia kona-ba ba iha ita-ninia prestasaun servisu ne'e rasik. Se ita iha dezenvolvimentu institusionál ida ne'ebé bem definidu, sira bele halo servisu ho di'ak. Se ita iha enkuadramentu legál ida ne'ebé la tau em kauza ba iha sobrepozisaun ka iha overlapping iha ninia ordenamentu jurídiku sira, entaun bele tulun mós ba iha implementadór sira iha terrenu, liuliu ita-nia ajente funsionáriu sira ka tantu iha rejime espesiál no mós iha rejime jerál, sira bele prontu liu atu implementa tanba ordenamentu jurídiku ne'ebé mak mai orienta, fó orientasoens ida ke klaru, i sira iha koñesimentu ida ke di'ak, ke fasil para sira bele implementa, hodi nune'e bele presta asisténsia jurídika ida ke di'ak, asisténsia administrasaun ida ne'ebé mak di'ak, ne'e, ba administrasaun públika ida ke di'ak, ba iha ita-nia sidadaun, i para atu bele asesu ba iha justisa. Portantu, faze sira-ne'e, ita Ministériu Justisa konsiente katak importante liu, além de ninia áreas ka diresaun prioridades ne'ebé sai hanesan diretriz ba iha servisus Ministériu Justisa ninian. Di'ak, interesante tebes, Exelénsia, husi Exelénsia nia esplikasaun ne'e, ami atu husu mós sobre hanesan reforma ne'ebé ke governu halo meiu ida atu garante justisa ba ema hotu ka hakbesik justisa ba ema hotu. Hanesan ohin Exelénsia mensiona, mais ou menus to'o agora daudaun nia progresu reforma ne'e oinsá, to'o ona iha ne'ebé? Bom, ita tenta halo leitura ida kle'an ba iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Setór Justisa, halo mós alineasaun ba iha Planu Mestre, liuliu Planu Dezenvolvimentu Nasionál Estadu ninian, ka governu nian, ne'ebé mak dezeña tiha ona, define tiha ona, iha tinan sira liu ba kotuk, liuliu hahú, quer dizer, 2011 to'o mai iha 2030, ita komesa halo segmentasaun, halo daudaun servisu balu para atu bele fó kontinuidade ka komplementaridade ba iha planu ne'e. Ezemplu ida maka ita ko'alia kona-ba polítika alargamentu mapa setór justisa. Sin, sin. katak ita komesa halo redusaun ba iha julgamentu móvel, ne'ebé mak ita atu lori ba iha ne'ebá, hodi estabelese tribunál sira iha munisípiu. Nune'e mós ita ko'alia kona-ba Prokuradór da Repúblika ne'ebé halo daudaun espande sira-nia servisu ba iha munisípiu sira. Entaun iha ne'e hotu faz parte ida ita ko'alia kona-ba polítika reforma. Polítika reforma katak ita atu haree kona-ba kestoens prinsipál sira ne'ebé hanesan dezenvolvimentu institusionál, enkuadramentus legais, infraestrutura, rekursus umanus, prestasaun de servisu, no mós asesu justisa, ne'e ita to'o ona iha ne'ebé, para atu bele halo ezersísiu sira para atu adekua ka ita-nia servisu sira, hodi nune'e bele hatán ba iha planu estratéjiku ne'ebé ita define sai hanesan prinsípiu bazelár iha ita-nia hakonu sira ba iha dezenvolvimentu Estadu, hanesan governu. Entaun, ita la'o daudaun ka polítika reforma. Seluk maka ita tenta buka nafatin atu halo melloramentu ba iha servisu sira iha setór xave, iha ita-nia instituisaun Estadu ninian, liuliu iha setór justisa. Konserteza ita ko'alia kona-ba iha polítika reforma, polítika reforma ida transversál, maibé ita hatuur iha preseitu kada área temátika, ka área prioridades iha instituisaun Estadu ninian ke ita tenke enfrenta para atu bele fó solusaun. Iha kazu konkretu ne'e ita ko'alia kona-ba setór justisa ninia papél. Katak ita komesa haree oinsá mak atu bele fó énfaze ida maka'as ba iha polítika formasaun ninian. Tanba ita tau ema hanesan sentru dezenvolvimentu. Ema mak sai hanesan rekursu ida indispensável, katak nia mak sei asegura sustentabilidade dezenvolvimentu ida-ne'e ba iha longu prazu. Ka nia sei mai ho atu hatán ba iha objetivu dezenvolvimentu sustentável ne'ebé ita hotu-hotu hola parte. Katak ema sai hanesan motór de arranke ida ne'ebé importante ba iha dezenvolvimentu Estadu ida ninian. Entaun, ita sei orienta oinsá mak atu bele ita ninia ajentes administrasaun públika Estadu ninian, no mós ita ninia servisus profisionais sira, kuadrus profisionais Estadu ninian, ke sira goza rejime espesiál, sira bele orientadu, ita bele orienta ho polítika fortalesimentu ba iha formasaun ida ne'ebé adekuadu, para atu bele eleva sira-nia koñesimentu ba iha oin, liuhusi polítika formasaun ida, formasaun inisiál, no mós formasaun komplementaridade sira, para atu nune'e bele eleva sira-nia koñesimentu. Ita-boot ninia perguntas balu iha relasionamentu, ita halo reforma to'o ona iha ne'ebé. Katak ita ko'alia kona-ba polítika reforma setór justisa iha vertente asuntu tolu ne'ebé mais importante. Ida mak ita atu haree iha tempu sira iha kurtu prazu ninian. Katak ita hakarak buka esforsu atu bele sustenta normalizasaun funsionamentu servisu sira iha ita ninia órgaun estabelesidu, órgaun sira ne'ebé ita estabelese tiha ona, hanesan iha tribunais sira, hanesan iha Ministériu Públiku, hanesan iha Prokuradór Jerál da Repúblika, iha Defensoria Públika, advogadu sira, órgaun polísia kriminál, ofisiais justisa sira bele halo servisu normál, para atu bele presta halo atendimentu ba iha funsionamentu normál instituisaun ninian ba ita ninia sidadaun sira. Por outro lado, ita mós haree ba iha médiu prazu ninian. Maka ita orientadu atu oinsá maka atu eleva sira-nia koñesimentu, buat ida formasaun iha rai-laran, no mós iha rai-liur, para atu bele eleva sira-nia koñesimentu ida aas, hodi nune'e bele tulun sira ba iha dinámika no evolusaun sira ba iha faktus ruma ka evolusaun lei ruma ne'ebé mak la'o iha, tantu iha nivel nasionál, no mós iha internasionalmente, ke sai hanesan fatór ida ke ita tenke halo alineasaun ba iha ne'ebá, tanba ita ko'alia kona-ba problemas krime, problema kona-ba disputas, tantu iha direitu públiku privadu, direitu públiku ninian, entaun sempre iha korrelasaun ba malu kuandu iha litíjius. Entaun, juízes ka ita-nia funsionáriu sira tenke iha kbiit para atu haree buat ne'e. Ne'e mós iha jestaun administrativu ninian, hanesan ita ko'alia kona-ba servisu rejistu notariadu, ke servisu konservatóriu notariadu muitu importante, iha servisu para atu halo emisaun dokumentu ofisiál Estadu ninian ba ita-nia sidadaun sira. Entaun hirak ne'e hotu, servisu ida ne'ebé importante tebetebes, sai dokumentu ofisiál ida, atu fó legalidade, lejitimidade ba iha ema sira ne'ebé hakarak sai benefisiáriu ba iha dokumentus ne'e. Entaun tenke iha kapasidade ida ke natoon, iha koñesimentu ida ke natoon para atu halo transkrisaun, atu halo rekoñesimentu ba iha dokumentu sira-ne'e. Para atu to'o iha ne'ebá presiza mós iha koñesimentu ida adekuadu, hatene sira-ninia knaar rasik, buka interpreta no koñese didi'ak knaar sira ne'ebé mak sira iha, i atu halo asosiadu ho, halo ligasaun ba iha lei sira ne'ebé atribui kompeténsia ba iha sira. Ko'alia kona-ba lei pasaporte, regulamentu akizisaun ba iha pasaporte, nune'e mós oinsá mak ita atu halo rejistu prediais sira, i ao mesmo tempo servisu sira seluk, i ikus mai ita halo atribuisaun titularidade ba iha sidadaun sira ba iha títulu kona-ba rai. Entaun ida-ne'e ha'u haree husi perspetiva asaun sira ne'ebé Ministériu Justisa halo hodi kontribui ba iha administrasaun públika Estadu ninian, ba iha liuliu atendimentu públiku. Nune'e mós iha servisu Defensoria Públika ninian, Defensór Públiku, iha Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, ne'ebé neste momentu iha Ministériu Justisa ninia tutela. I nune'e mós servisu sira seluk ne'ebé ligadu ba iha Sentru Formasaun Jurídika Judisiáriu sira, oinsá mak ita halo planu para atu halo rekrutamentu ba juízes, ba iha autoridade judisiáriu sira, kandidatu futuru ba juízes, ba iha advogadu, no mós ba iha ofisiais justisa, ne'ebé para ofisiais justisa para atu bele mai servisu iha futuru, bele mai servisu integra an iha tribunais sira ka órgaun judisiáriu sira ninian. Katak iha traballu, iha servisu ida, ezersísiu ida transversál entre servisu ida ba servisu seluk, iha abordajen objetivu prinsipál tolu ne'ebé ohin ha'u temi sai iha ha'u-nia argumentu balu ne'ebé ha'u fó sai iha uluk. Sin, sin. Di'ak, interesante no klaru tebes, Sua Exelénsia. Ami hakarak fila uitoan kona-ba programa Nonu Governu Konstitusionál nian, pontu importante ne'ebé destaka iha área justisa nian mak promove setór judisiáriu ida ne'ebé profisionál, kompetente, independente no transparente. Halo favór, Sua Exelénsia bele esklarese kle'an liu kona-ba pontu ida-ne'e. Para atu bele justisa ida ne'ebé lori konfiansa, ema hotu-hotu bele tau laran metin. Entaun, em primeiro lugar, ita tenke ita-nia lei, ita-nia Konstituisaun, sai hanesan aliserse prinsipál, katak Repúblika Demokrátika Timor-Leste ne'e hatuur an iha Estadu Direitu, Estadu ida demokrátiku, rekoñese, fó importánsia ba iha pluralidade, universalidade, liberdade ba sidadaun hotu-hotu, prosesu sira ba iha podér ninian, ukun ninian tenke liuhusi prosesu ida ne'ebé partisipativus, husi sesaun, aktus eleitorál ida ne'ebé la'o ho demokrátiku, partisipativu. Ida-ne'e maka atu bele fó, delega podér polítiku ba iha ita-ninia ukun-na'in sira. Entaun, prosesu ida-ne'e la'o ho demokrátiku tebetebes. Estadu Direitu katak ita hotu-hotu, saida de'it mak ita halo iha repúblika ida-ne'e, tenke ninia hatuur an iha lei, iha Konstituisaun no lei ninia espíritu. Katak letra de lei, katak buat hotu-hotu ne'ebé ita halo, ita atu diresiona ita-nia hanoin sira, tenke ninia baze lar, prinsípiu fundamentál ne'e maka tenke haturan ba iha Konstituisaun no lei. Iha sirkunstánsias balu bele mai hodi bele ita halo, dezenvolve ba iha kada problema ka kada faktus, kada kauza ne'ebé ita hasoru, tendo em conta ba iha ninia faktus, provas, no mós situasaun sira ne'ebé ita enfrenta. Maibé, em prinsípiu, tenke hatuur ba iha espíritu ida Estadu Direitu, Estadu ida. Katak hirak ne'e hotu tenke lei ida-ne'e bele moris. Lei ida-ne'e bele iha, fó pasifika ema nia problema sira, bele hatán ba ema nia problema sira. Kuandu ita ninia operadores sira ne'ebé sai hanesan implementadór ba iha lei ne'e, iha koñesimentu ida kle'an, para atu bele, ho integridade ida ke metin, ho leitura ida ke kle'an, ne'e hatete katak abilidade ida ke aas, metin, para ke atu bele halo interpretasaun, halo desizaun sira ho forma ida objetiva, ho objetividade, ho imparsialidade, ho independente, tuir de'it espíritu lei ne'e ninian, no mós faktus sira ne'ebé sira apura, ka sira deskobre iha kada sira ninia averiguasaun sira ne'ebé mak sira halo. Bainhira sira deteta, sira hetan, sira forma sira-nia konviksaun, bazeia ba faktu, bazeia ba prova, bazeia ba direitu, i sira forma sira-ninia konviksaun, hodi bele halo desizaun ba iha faktus ida ne'ebé sira hasoru, para atu bele hamosu duni imparsialidade, hamosu duni objetividade, hamosu duni independénsia. Para atu nune'e fó justisa ida ke ho loloos ba ita-nia sidadaun sira, ba iha disputa ne'ebé sira hasoru. Entaun ida-ne'e mak ita ko'alia esénsia prinsipál, ita ko'alia kona-ba Estadu de Direitu, katak governu, Estadu ninia komportamentu saida de'it tenke asosiadu ba iha katak ita iha Konstituisaun. Ita-nia komportamentu tenke hatuur iha ita-nia lei báziku, Konstituisaun, lei sira, boas práticas ne'ebé sai hanesan aktus sira ne'ebé la'o i simu iha nasionál ka internasionalmente, sai hanesan boas prátika pozitiva. I tenke halo kumprimentu ba iha desizaun sira ne'ebé sai hanesan, ita hatete katak jurisprudénsia, ka sai ona hanesan desizaun sira ne'ebé uluk liu hasai ba iha situasaun sira-ne'e, ho forma hanesan atu bele sai hanesan modelu ba iha desizaun foun sira ne'ebé atu mai. Sin, di'ak, Exelénsia, interesante hanesan ohin ita esplika ona mais ou menus oinsá ho planu ruma karik iha atu estabelese kuadru ba rekursu umanu iha setór justisa ninian, kuadru kompostu ho elementu kompetente, independente, profisionál no esperiente. Karik agora. Bom, orientasaun prioridade ida tanba ohin ha'u dehan katak ema mak sai hanesan sentru para atu bele hametin Estadu ninia prinsípiu, liuliu husi edukasaun, se ita ko'alia kona-ba edukasaun, sai hanesan xave, tantu iha edukasaun báziku to'o iha ensinu superiór, ne'e hanesan ha'u la mai atu ko'alia Ministériu Ensinu Superiór ninia planu, maibé se ita ko'alia kona-ba iha setór justisa, Fakuldade Direitu hanesan xave, i para atu hetan ema ne'ebé iha komprensaun ida ke di'ak ba iha matéria direitu, com certeza ita durante ne'e halo hela ita ninia leituras, ita-nia lei sira, ita ninia desizaun sira ne'ebé mak ita halo, hotu-hotu iha ita-nia língua portugés, maka ami hanoin katak la'ós hanoin programa ida be governu nian tau mós importánsia ba iha rekursus umanus. Rekursus umanus sai hanesan xave para atu bele prepara daudaun ona eskola sira husi baze to'o mai iha universidade, liuliu iha Fakuldade Direitu. Fakuldade Direitu, se ita bele iha tinan 5, tinan 6, se bele prodús lisensiatura iha Fakuldade Direitu, iha lisensiatura iha Direitu, ne'ebé ho kualifikasaun ida di'ak, sei kontribui mós ba iha Sentru Formasaun Jurídika Judisiária. Tanba ita-boot sira sentru maka halo atividades ba iha polítika formasaun ba ita-nia autoridade judisiária sira, tantu juízes, prokuradores, defensores públikus, advogadu, no mós ofisiais sira. Entaun, sira mak sei halo polítika formasaun, tuir sira ninia pedagójika, ne'e? Polítika formasaun ne'ebé dezeñu husi Ministériu Justisa, liuliu iha Sentru Formasaun Jurídika, entaun ida-ne'e sei bele kontribui. Portantu, ida-ne'e mak ha'u hanoin, ita ko'alia kona-ba rekursu ida ho kualifikasaun, ita hahú kedas ba iha hanesan ohin ha'u temi, la haree de'it ba iha kurtu prazu, mas ita haree ba iha longu prazu. Maibé, ita mós tenke leno an ba iha diagnóstika ka assessment ne'ebé mak ita halo husi ita ninia parseiru internasionál sira, tantu iha ajénsia internasionál sira ne'ebé sira mai halo assessment, hodi hatene ita ninia frakeza, kada iha área sira ne'ebé ita hola parte. Por ezemplu, iha setór justisa, levantamentu sira ne'ebé karik mai husi Banku Mundiál, mai husi PNUD, ou organizasaun sira hanesan Uniaun Europeia, ne'ebé iha seksaun balu halo servisu kona-ba uluk ita dehan katak PFMO, sira mós kontribui atu haree kona-ba oinsá mak atu eleva ita ninia ema sira iha setór justisa ninia kualidade para atu bele hasa'e. Entaun, dala ruma ita uza mós assessment sira ka levantamentu sira, relatóriu sira ne'ebé sira prodús atu tulun mós ba iha ita halo projesaun polítika atu bele hasa'e ita ninia ema sira ninia koñesimentu, tantu iha formasaun inisiál, ba iha programa kurrikulár, kurríkulu, no mós iha programa sira iha formasaun ne'ebé, matéria sira ne'ebé atu kontribui iha formasaun ne'e rasik. La'ós haree de'it ba iha lei sira nasionál, maibé iha ita mós introdús polítika kontein internasionál sira ne'ebé sai hanesan preokupasaun ita-nian, tanba ita mós sai hanesan Estadu parte ba iha komunidade internasionál. Entaun, ita ko'alia mós kona-ba krime transnasionál sira, krime sira ne'ebé ho ninia karáter mais organizadu, sistemátiku i presiza mós ita-nia parseria, kooperasaun internasionál, hodi nune'e bele hasa'e ita-ninia kuadru sira-nia kualidade. Sin. Di'ak, Exelénsia, ita ko'alia lubuk ida ona sobre justisa, direitu no kuadru importante sira atu garante rekursu umanu iha setór justisa ninian, ha'u mós hakarak fila uitoan wainhira ita hakarak aborda fali kona-ba lala'ok tribunál nian, oinsá garante independente husi tribunais sira relasiona ho órgaun soberania sira seluk. Bom, tribunál, desde prinsípiu, konstitusionalmente, nu'udar órgaun soberania Estadu, ne'ebé administra justisa em nome do povo. Katak tribunál órgaun soberania Estadu, konforme demanda ita-ninia Konstituisaun da Repúblika, nia estipula no define klaru katak tribunál ninia nu'udar hanesan órgaun soberania Estadu ninian, halo de'it ninia funsaun bazeia ba Konstituisaun, bazeia ba lei, bazeia ba faktus, bazeia ba provas, no mós sira-nia konviksaun ne'ebé sira hetan durante sira ezerse sira-nia funsaun hanesan juízes ba iha matérias ne'ebé sira enfrenta. Portantu, ha'u hanoin katak tribunál ninia papél, objetivamente, ita hotu-hotu hatene katak funsaun ida-ne'e nu'udar hanesan iha triángulu justisa ninian, ita iha triángulu polítika ninian, Estadu, hanesan órgaun soberania Estadu ninian katak papél tribunál ninian importante i sentrál para atu bele halo justisa em nome de povu. Agora, iha kestaun balu ke ohin ita-boot sira koloka, ita-boot koloka dehan katak se iha forma sira ho subjetividade, la ho servisu ho integridade, la servisu ho profisionál, ida-ne'e ita haree hanesan, pode ser ida-ne'e personalidade ema ida ninian, ema ida ninian, ema ida ninian. Maibé orientasaun hanesan Ministru Justisa, hanesan governante, ita buka para atu bele halo melloramentu ba iha ema ninia étika deontolojia, atu bele forma ema nia karakter, atu nune'e sai hanesan juís, sai hanesan prokuradór, sai hanesan defensór, nia tenke profisionál, halo servisu ho eskluzividade, halo servisu ho imparsialidade, halo servisu ho independente, para atu nune'e buat hotu-hotu ne'ebé mak nia rona, iha sirkunstánsias balu ne'ebé nia konsidera, maibé konsiderasaun ne'e tenke apura iha ninia konsiénsia ne'ebé nia hetan iha kazu ne'ebé nia enfrenta. Entaun, nia labele sees an. Porque ida-ne'e sai hanesan fatór ida importante. Ita presiza, ohin ha'u temi mós katak ita presiza hametin polítika formasaun ida kontínua, para atu bele eleva koñesimentu ita ninia autoridade sira, para atu bele reprezenta órgaun soberania Estadu ida-ne'e, atu halo justisa bainhira kuandu iha disputas. Iha disputas tantu iha polítika kriminál, iha polítika kona-ba direitus administrativus, iha direitu sivíl, direitu kontratuál, direitu laborál, direitu famílias i menores. No mós iha disputa sira ne'ebé orientadu ba iha direitu públiku privadu, no mós direitu públiku ninian. Portantu, depende iha sirkunstánsia ne'ebé ita haree, maibé ita hotu-hotu ninia maneira de pensar orientadu ba iha katak ita hakarak tribunál ida ne'ebé kredivel, tribunál ida ne'ebé reprezenta povu, tribunál ida ne'ebé bele halo de'it justisa tuir Konstituisaun, tuir de'it lei, tuir de'it faktus ne'ebé sira hetan, i forma de konviksaun para atu halo desizaun ba iha disputa, sein haree ba iha kór ka interese ka podér polítiku ruma. Di'ak, interesante tebes, Exelénsia, ita hakat fali ba iha dezenvolvimentu institusionál nian. Planu dezenvolvimentu institusionál sei konsolida administrasaun justisa, liuhusi mellora iha kapasidade institusionál no koordenasaun. Ministru, ha'u ladún komprende, ita bele halo kle'an liután kona-ba dezenvolvimentu institusionál liu iha dezenvolvimentu institusionál iha área justisa ninian katak, ita haree katak Ministériu Justisa, aleinde halo polítika justisa i administrasaun justisa ninian, halo mós koordenasaun institusionál ho instituisaun sira nakait. Ka instituisaun relevante sira, mak hanesan Prokuradór iha Tribunál Rekursu, Prokuradór Jerál Repúblika, órgaun polísia kriminál sira, nune'e mós advogadu i defensores públikus sira ninia servisus ne'ebé sira hanesan komponente ida ne'ebé indispensável iha instituisaun, órgaun judisiáriu sira ne'ebé iha interligadu ba malu. Tanba se ita ko'alia kona-ba iha prosesu investigasaun kriminál ruma, ha'u hanoin, la'ós ha'u hanoin, maibé com certeza ezisténsia polísia kriminál ninian para atu halo investigasaun. Nune'e mós ba iha, para atu tulun Prokuradór da Repúblika iha ninia sustenta ninia akuzasaun sira ne'ebé nia atu promove hodi nune'e ba iha tribunál. Entaun iha ne'ebá ita sempre iha koordenasaun ida ne'ebé mak la kotu entre órgauns ida ba órgaun seluk, liuhusi koordenasaun, komunikasaun, reuniaun sira, para atu bele haree programa ida integradu i konsolidadu ba iha setór justisa ninian. Por ezemplu, ita hakarak halo rekrutamentu ba iha autoridade, futuru autoridade ka kuadrus juízes, prokuradores, defensores públikus. Entaun, iha ne'e, além de Sentru Formasaun Jurídika Judisiária iha nia papél rasik, entaun ita sempre reúne, ordinária ou estraordinariamente, ho instituisaun relevante para atu bele haree kona-ba saida mak ita haree importante, ko'alia kona-ba alargamentu mapa judisiáriu. Com certeza, iha prosesu rekrutamentu sira, sentru formasaun sei ezerse ninia funsaun hodi halo rekrutamentu, maibé presiza iha diskusaun ida ne'ebé nakloke, rona proposta sira mai husi instituisaun sira ninia superiór ka ninia reprezentante, para atu bele buka, halo artikulasaun sira, hodi nune'e bele hamosu vizaun ka hanoin ruma ba iha planu asaun anuál, hodi ba iha rekrutamentu, ba iha juís. Ezemplu ida mak ita fó daudaun hanesan tinan ida-ne'e, ita halo rekrutamentu ba iha 45 formandos. Ka sira ne'ebé futuru atu integra ba iha Sentru Formasaun Jurídika Judisiária, konforme programa sentru ninian, sira sei sujeita ba iha formasaun, hodi tuir formasaun iha sentru ida-ne'e, konforme ita ninia dekretu ka ita-nia lei ne'ebé ko'alia kona-ba atividade Sentru Formasaun Jurídika Judisiária ninian. Entaun, sira sei sujeita iha ne'ebá. Por ezemplu, pelumenus tinan rua ho balun, kuaze atu besik tinan tolu. I depois, sira sei partisipa iha formasaun, entaun hirak ne'e hotu, iha reuniaun ne'ebé ita halo, bazeia ba iha programa, bazeia ba iha prioridade, programa, subprogramas, atividades ne'ebé ita define, ho ninia orsamentu sira, ita halo asaun ba iha rekrutamentu. Ho objetivu ida maka ita atu hatán ba iha longu prazu ninian. Longu prazu ou médiu prazu, depende kalendáriu ka ajenda, tempu ne'ebé prevista iha ita ninia lei, atividades formasaun iha Sentru Formasaun Jurídika Judisiária. Di'ak, Exelénsia, hanesan ohin ita ko'alia lubuk ida mós kona-ba iha kuadru legais ninian, karik durante ita asume pasta hanesan Ministru Justisa iha mandatu ida-ne'e, ita iha ona planu atu halo reforma ba kuadru legais sira ka lae? Hanesan reforma ba kuadru legais sei halo konsolidasaun, armonizasaun ba kuadrus legais tomak iha sistema justisa no área direitu. Pelumenus bele esplika lei hira mak Ministru Justisa revee no planu ba lei hirak ne'e sei revee. Konforme tinan ida-ne'e ita halo submisaun hanesan, sai hanesan programas prioridade iha setór justisa ninian ba iha enkuadramentu legál sira. Mais de 20 instrumentu jurídiku ne'ebé ita haree tantu bele nakfilak hanesan proposta de lei, no mós ba iha projetu de lei ke ita halo parseria ho Parlamentu Nasionál. I nune'e mós dekretu-lei sira to'o iha diplomas ne'ebé ita haree importante, por volta de mais de 20 e tal lei estruturante ne'ebé ita importante. Hanesan mak ita-boot sira haree, ita-boot sira akompaña katak, por ezemplu, uluk liu, bainhira ha'u mosu, ita halo alterasaun ba iha lei Komisaun Anti-Korrupsaun ninian. Para nune'e iha biban, para atu labele iha deadlock iha polítika, sobre nomeasaun ba iha Komisáriu Komisaun Antikorrupsaun ninian. Entaun ita konsege introdús polítika ida-ne'e para atu bele halo alterasaun ba iha lei Komisaun Antikorrupsaun ninian. Mezmu asin, sei iha nafatin preokupasoens, kestoens ne'ebé koloka husi sosiedade, ne'e normál, tanba ne'e sosiedade ida dinámiku, sosiedade ida demokrátiku, ita hotu-hotu tenke fó respeitu. Seluk mak ita haree kona-ba leis estruturante lubuk-oan ida, resentemente ita halo alterasaun ba iha lei organizasaun judisiáriu ninian, ke ita haree la'o daudauk hela, com certeza iha sorin balu hamosu sira-nia deskontentamentu, la satisfás ho alterasoens ne'e, mas objetivu prinsipál mak ita hakarak halo harmonizasaun, ita halo atualizasaun para atu bele ajusta ba iha ita-nia realidade ne'ebé mak iha, hodi nune'e bele hatán no mós fó respostas ba iha prátika sira ne'ebé la'o hela iha ita-nia oin. Portantu, ida-ne'e mak sai hanesan hanoin prinsipál ne'ebé mak ita halo. Iha lei, dekretu-lei lubuk-oan ida, ita hanesan ohin ita ko'alia kona-ba atu halo reforsa iha Sentru Formasaun Jurídika Judisiária ninian, ita halo alterasaun ba iha dekretu-lei ne'ebé regulariza kona-ba Sentru Formasaun Jurídika ninian para atu bele hasa'e ninia kbiit ida ke natoon, para atu bele halo rekrutamentu ba iha juízes, prokuradores, defensores públikus sira. Nune'e mós ita halo hanoin oinsá maka ita ko'alia kona-ba kualidade servisu, kazus pendentes ne'ebé mak la'o. Ita mós halo alterasaun ba iha lei ne'ebé ko'alia kona-ba rekrutamentu juízes, prokuradores, defensores públicos não timorenses. Nia objetivu atu bele mai tulun, governu haree katak ne'e importante, ho diploma ka ho lei ida-ne'e ninia ezisténsia para atu tulun ita ninia órgaun tribunais sira, órgaun prokuradór ninian, iha órgaun Defensoria Públika para atu bele halo parseria internasionalmente ho sira-nia parseiru sira, liuhusi sira-nia desizaun própriu, liuhusi Konsellu Superiór, ho dirijente másimu ne'ebé responsavel ba instituisaun ninian atu halo debate, halo diskusaun, hodi bele haree oinsá maka atu halo rekrutamentu ba juízes, prokuradores i defensores públicos não timorenses, hodi mai servisu, hodi bele ba iha, por ezemplu, ba iha servisus iha inspetoria, servisu iha asesoriamentu, no mós servisu tulun iha mentoria ba iha servisu sira ne'ebé tanba razaun auzénsia ka falta ita ninia rekursu rasik atu bele halo kobertura ba iha servisu ne'e. Entaun, servisu ida-ne'e maka halo daudauk hela hosi Ministériu Justisa i, com certeza, rona mós preokupasoens da sosiedade ninian, ita agora iha mundu ida ne'ebé teknolojia avansadu, ita ko'alia kona-ba dijitalizasaun, informátika, buat sira-ne'e hotu. Entaun, ita karik ko'alia kona-ba lei sibernétika ninian, krime sibernétika ninian, ita ko'alia kona-ba seguransa sibernétika, ita ko'alia kona-ba protesaun dadus pesoál, depois ita ko'alia kona-ba preokupasoens balu ho alterasoens ba iha lei Kódigu Penál. Ho razaun ita preokupasoens ne'ebé mai husi komunidade, tanba governu ka Estadu tenke hatuur, presitua ka tau hatuur nia an, hodi haree kona-ba preokupasoens sira ne'ebé mak mai husi komunidade. Ita ko'alia kona-ba krime, kona-ba insestu, ke sai hanesan preokupasoens ba iha komunidade, nune'e mós iha violénsia doméstika ne'e rasik. Além de lei, ita mós presiza hakbiit ita-nia ema para iha kbiit atu iha halo interpretasaun, halo análize, halo ezersísiu, iha sira-nia intuitu, sira-nia kapasidade, para atu bele haree ba faktu, haree ba lei, i fó desizaun ida ne'ebé bele garante buat ida direitu, direitus umanus, no mós direitus privadu. Sin. Di'ak, Exelénsia, iha oportunidade ne'e, ao mesmo tempo, ami mós hakarak aproveita husu mós, presiza ka lae atu halo revee ba iha estatutu majistradu judisiais, estatutu Ministériu Públiku no estatutu ba iha Defensór Públiku. Bom, ita halo daudaun hela lei estruturante, inkluindu ba iha lei kona-ba estatutu Ministériu Públiku ninian. Sin, sin. Ke tama daudaun ona, ha'u halo ona submisaun ba iha Konsellu Ministru, remesa ona ba iha Parlamentu Nasionál. Nune'e mós ba iha Estatutu Defensoria Públika ne'ebé regulariza ho dekretu-lei, ita sei buka esforsu para atu bele haree kona-ba lakunas ou vísius sira ne'ebé iha sira-nia Estatutu da Defensoria Públika ninian para atu bele kria kondisoens sira iha, em termos lojístika ninian, para atu nune'e fó biban ba iha instituisaun refere para atu bele iha kbiit liu hodi halo servisu. Tanba ita-boot sira hatene katak Defensoria Públika nia papél ida maka atu garante no asegura sidadaun sira asesu ba iha justisa, hodi fó asisténsia ba sidadaun sira ne'ebé la iha kbiit ekonómiku. Katak sira la iha kbiit ekonómiku, entaun Defensoria Públika ne'ebá. Ita loke ona klínika asesu justisa, kuandu ha'u sei Defensór Públiku Jerál iha ne'ebá, ita tenta introdús polítika ida klínika asesu justisa, para atu haree mós ba iha justisa direitu kostumeiru, direitu tradisionais, ita presiza halo asosiadu iha ne'ebá, sira mós bele halo mediasaun, oinsá mak halo konsiliasaun, karik iha disputas ne'ebé la'ós ho karáter kriminál, sira bele halo, ou kazu sira ne'ebé depende de keixa, maibé sira iha bele buka fó solusaun pasífika, com certeza sei halo servisu hamutuk ho autoridade kompetente, hanesan Ministériu Públiku, karik iha sira hakarak deziste sira-nia kazu, oinsá maka iha, entre aspas, iha bainhira iha de'it keixa, la'ós iha denúnsia. Sin, sin. Entaun, sira bele halo proximidade ho sidadaun sira ba iha ne'ebá. Nune'e mós ba iha klínika asesu justisa, atu halo kampaña diseminasaun, halo publisidade, para atu halo konsiensializasaun ba ita-nia sidadaun sira, hamutuk ho diresaun sidadania, iha direitus umanus i sidadania ne'ebé tutela iha Ministériu Justisa para atu bele fó informasaun jurídika, informasaun téknika jurídika, no mós direitu sira ba iha sidadaun sira, para atu bele, sidadaun sira bele ezerse sira-nia funsaun. I ko'alia kona-ba Ministériu Públiku, ha'u-nia importante loos, ita sei halo ezersísiu para atu bele hakonu sira-nia estrutura sira iha nivel nasionál to'o iha alargamentu mapa judisiáriu sira ne'ebé Ministériu Públiku estabelese ona sira-nia órgaun sira. Sin, sin. Entaun iha ne'ebá sira-nia estrutura sei sá, i haree mós karik iha sira-nia direitu, mas ne'e presiza iha diskusaun ida kle'an, ke iha transversál, tantu órgaun Estadu ninian para atu haree kona-ba direitus no mós regalia sira ne'ebé presiza ita haree ona ba ita-nia juízes, ita-nia prokuradores, defensores públicos, para ke iha duni servisu ida ho eskluzividade. Portantu, ida-ne'e ita haree hela. Nune'e mós atu iha lei balu entre ita ko'alia kona-ba liberdade relijioza, ne'ebé sai hanesan preokupasaun, ida-ne'e mós sai hanesan hanoin boot, ne'ebé sai Ministériu Justisa nia konsen, sai hanesan prioridade ida. Ita diskute hela, debate hela, para ke ita bele iha duni vizaun ida atu bele haree kona-ba projetu de lei ka ou proposta de lei ida ne'ebé nia bele mai hakonu, no mínimu, bele hakonu preokupasaun kona-ba direitus umanus, kona-ba direitu, kona-ba direitus propriedade ne'ebé hanesan ohin ita temi. Sin, sin. Para atu labele iha fó restrisaun ba iha ne'ebá. Seluk mak ita ko'alia kona-ba lei estruturante importante, rejistu, lei Kódigu Rejistu Sivíl ninian, ke tama daudaun ona ba iha Konsellu Ministru, iha ona ajendamentu para atu bele fó kontinuidade, i lei ne'e la'o, Ne'e mós lei advogadu ninian, orden advogadu ninian ke ita estabelese iha ona sá, para atu bele diskute. Iha dekretu-lei mais importante rua ne'ebé ami halo diskusaun ida intensivu iha Ministériu Justisa ho stakeholder sira. Mak ita ko'alia kona-ba atu halo komplementaridade ba lei sira iha lei númeru 1/2003, kona-ba rejime titularidades bens imóveis, no mós ba iha lei espropriasaun, lei númeru 8/2017, no mós ba iha lei kona-ba lei titularidades, rejime titularidades bens imóveis ninian, atribuisaun ben titularidade, lei númeru 13/2017, ita iha diploma rua ke ita sei hato'o ba iha Konsellu Ministru iha tempu badak, maka rejime jurídiku kona-ba domíniu públiku privadu, Estadu, i nune'e mós rejime jurídiku domíniu públiku Estadu ninian, ne'ebé atu tulun mós ba iha investór sira atu bele haree. I iha lei estruturante lubuk oan ida ke ita kontribui hanesan ministériu, ita ko'alia kona-ba lei garantia imobiliáriu, mobiliáriu. Ne'e mós lei kona-ba rejime ne'ebé, kódigu ne'ebé ko'alia kona-ba rekuperasaun i insolvénsia. Ne'ebé mak ita kontribui mós ita-nia hanoin. I lei estruturante sira seluk para atu bele hatán ba iha preokupasoens boot antes ita tama adezaun ba iha ASEAN, no mós ba iha Organizasaun Mundiál Komérsiu ninian. Ita la'o hanesan Estadu, maibé ita halo mós, tau preokupasoens mós ba iha organizasoens internasionál ne'ebé mak ita halo adere ba iha ne'ebá. Di'ak, Exelénsia, ita kontinua maibé tanba kestaun de tempu, ita tenke termina ona ita-nia entrevista ida-ne'e, dala ida tan, lori Tatoli, ekipa Tatoli hotu nia naran, la haluha agradese ba Exelénsia tanba bele responde ona ami-nia konvite hodi mai halo esplikasaun sobre servisu Ministériu Justisa nian iha Tatoli. Obrigadu barak, rahun di'ak ba rona-na'in sira hotu. Obrigadu barak. Ya, obrigadu. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Hortensio Sanches, hamutuk ho ekipa produsaun sira hotu la haluha hato'o obrigadu i adeus.